Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. العزيز الحكيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودار الداهر رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Kemudian di bawah ini bagian ke kanan adalah di bawah ini ada 3 saudara ayahanda Rasulullah, 2 laki-laki, 1 perempuan, dan 4 sahabat radhiyallahu anhum. Hamzah, Sayyiduna Hamzah, Sayyiduna Abbas, kemudian Sayyidatuna Sofiyah, kemudian sahabat Nabi Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Utsman, dan Sayyiduna Ali. Nah, jadi hari ini kita menceritakan tentang paman Rasulullah. Jadi saudara ayahanda, ya saudara ayahanda itu berarti dangsanak abah sidin, ya paman Nabi. Nah, jadi dalam bahasa Arab saudara abah itu adalah ammun namanya. Mundalakian am, istilah ilmu faraid adalah bilanya bebinian adalah ammah. Jadi lelakian ammun paman, acil tapi dangsanak abah itu ammah namanya. Adapun paman dangsanak mama, nah itu adalah khalun bahasa Arabnya. Nah, jadi paman dangsanak mama, nah itu khalun. Adapun acil dan sanak mana itu adalah kholah, ngarannya dalam bahasa Arab deh. Namun kita tetapi juga amang dia amang nih lah. Tiba ke mama amang juga, tiba ke abah amang juga itu teh. Amun tamat am. Mun bahasa Indonesianya apa? Om, ya am bahasa Arabnya, bahasa Indonesianya om. Bahasa Banjarnya suwanang, sama aja adalah badang sanakan aja dah. Jadi paman Nabi nang tiba ke abah, nah paman Nabi nang tiba ke abah itu seberataan ada 12. Banyaklah Abdul Muthalib nih si anak 12 berarti tambah lawan Abdullah saikum 13 jadinya tah. Nah di sini disebutakan 2 aja, Sayyiduna Hamzah lawan Sayyiduna Abbas. Padahal sebenarnya paman Nabi itu seberataan ada 12, 13 lawan Abdullah. Abdullah kan abah Nabi lah. Dan sanaknya Abdullah di kita anu paman, dan sanak lalakian itu ada 12. Nah, tetapi nang 12 ini ada nang menemui Islam, nang 12 nih. Ada nang menemui Islam, ada nang kada menemui Islam. Arti menemui Islam itu bahasa nyamannya ada nang meninggal sebelum Nabi umur 40 tahun. Jadi ada nang kada menemui Islam. Apa gerang kada menemui Islam? Artinya meninggal sebelum Nabi umur 40. Nah itu adalah sebelum Nabi menjadi Rasul. Meninggal berarti zaman Fatrah ngarannya adalah. Nah kada menemui Islam ngarannya. Ada juga pulang nang menemui Islam, berarti meninggal setelah Rasulullah umur 40 tahun, berarti menemui Islam kan? Nah, nang menemui Islam ini pulang ada 4. Nah itu tak ada 4. Tapi kenapa jadi 2 aja? Nah hadang dulu ya Allah. Nah itu adalah kan insanu ajula, atau biar manusia itu badadas. Nah itu adalah. Nah jadi nang menemui Islam ini ada 4. 2 beriman, nang 4 tadi 2 beriman, 2 kafir pulang.
Siapa dua nang beriman? Ya nang di dalam kitabnya Sayyiduna Hamzah lawan Sayyiduna Abbas. Nah itu nang beriman kan? Karena kita kisahkan satu persatu adalah siapa Sayyiduna Hamzah, siapa Sayyiduna Abbas. Dua nang kafir pulang, yaitu Abu Thalib lawan Abu Lahab. Nah itu adalah Abu Thalib lawan Abu Lahab. Nah itu kafir. Nah tetapi sekadar kita catat, napa Abu Thalib itu kafir indan nas, tetapi mukmin indallah. Artinya kafir menurut manusia karena memang sidin kada pernah mengucapkan dua kalimat syahadat, karena sudah ada beberapa alasan yang disebutkan dah. Tetapi mukmin indallah, menurut Allah Abu Thalib itu beriman. Kenapa? Mau kada kegampangan menggaduh Nabi. Bahkan banyak dalil-dalil yang memadahkan sidin itu adalah mukmin indallah. Ya walaupun sidin kada mengucapkan dua kalimat syahadat. Kenapa? Karena Abdul Muthalib ini setelah Abu Thalib ini setelah meninggal Abdul Muthalib, maka Abu Thalib nang mengganti kedudukan Abdul Muthalib. Bahasa kitanya Abu Thalib ini jadi orang tuanya lah kayaknya. Otomatis ujar Abu Thalib ini orang tua cerdas nih. Bilanya aku artinya mengucapkan dua kalimat syahadat, akhirnya karena bebuhan tatuha orang kafir kada segan lagi lawan aku. Tetapi selama aku kada mengucapkan dua kalimat syahadat, bobohan orang kafir tatuha-tatuhannya itu segan lawan aku, lalu kada hendak menyakiti anak kemanakan. Itu kan. Tapi seandainya aku beriman, barangkali ya Abu Thalib memang seandainya beriman lah, otomatis pembesar orang kafir kada segan lagi lawan Abu Thalib. Kenapa? Beda haluan sudah. Iya, nang bila kada segan ya nang menghantam lawan Nabi itu. Nah itu. Jadi Nabi itu Abu Thalib menjagakan daripada orang-orang nang tuha supaya jangan mengganggu Nabi. Jadi orang tuha itu segan. Nah itu ada alasan. Kemudian Siti Khadijah ulang menjaga Nabi supaya orang-orang pemuda-pemuda kada menyakiti Rasulullah. Kenapa? Karena Siti Khadijah itu memperkerjakan orang-orang nang muda. Jadi nang muda tadi kada mau menyakiti Nabi. Kenapa? Kesakiti laki bos. Diambil bos beneran, ya oleh kesakiti laki bos. Nah itu dah. Makanya Abu Thalib kada mengucapkan dua kalimat syahadat. Jadi kafir indallah, tetapi beriman di sisi apa? Kafir indanas, tapi beriman di sisi Allah. Beda dengan Abu Lahab. Amun Abu Lahab itu kafir indanas wa indallah. Kafir menurut manusia dan kafir menurut Allah Ta'ala ulang. Nah itu dah. Beda dengan Abu Thalib. Abu Thalib itu banyak dalil-dalil yang memadahkan sidin itu beriman. Bahkan ada syair di Qatrun Nada nang sidin berucap namanya tidak ada agama, ada yang lagi syairnya nih. Tidak ada agama nang benar kecuali agama Muhammad. Berarti sidin meyakini dengan kebenaran Nabi Muhammad. Bahkan menggaduh pulang lawan Nabi Muhammad kada gampang. Bahkan ada satu kitab nang membahas masalah Abu Thalib, ngarannya asal adalah Asnal Mathalib fi Najati Abi Thalib. Asnal Mathalib fi Najati Abi Thalib, menceritakan tentang keselamatan Abu Thalib. Nah itu paman dari Akil. Di sini disebutkan Akil seikung. Sebenarnya Akil Nabi itu ada 6 seberataan. Ammah nih. Ammah itu Akil di pintangan Abah itu seberatan ada 6. Berarti anak Abdul Muthalib berapa tuh yuk? 12 tambah 6 berapa tuh? 18 tambah seikung Abdullah berapa? 19. Berarti anak Abdul Muthalib itu 19 ikung. Ini cukup Jepang banyak. Kenapa umatnya banyak juga? Ya artinya bini Abdul Muthalib banyak juga. Ya anak banyak juga ulang. Nah ini nih ngarannya keluarga KB ngarannya nih lah. KB keluarga besar nih lah. Ada keluarga berencana, ada keluarga besar itu kan. Nah tetapi nang beenam tadi, nang beenam Akil Nabi tadi itu kada menemui Islam. Artinya meninggal sebelum Rasulullah umur 40 tahun kecuali Sofiyah. Nah kecuali Sayyidatuna Sofiyah. Nah si Sofiyah ini nang menemui Nabi apa ngarannya menjadi Rasul. Nah itu.
Nomor satu, kita bahas satu persatu di antara nama bertiga inilah. Nomor satu Hamzah, Sayyiduna Hamzah. Hamzah ini tatuha 1 tahun daripada Sayyiduna Abbas. Jadi Hamzah paman Nabi, Abbas paman Nabi. Tetapi Sayyiduna Hamzah itu lebih tatuha 1 tahun daripada Sayyiduna Abbas. Jadi Hamzah dulu lahir, hanya Sayyiduna Abbas lahir. Berarti menunjukkan kayak ini. Kenapa jadi ulama madah kan tatuha 1 tahun? Karena ada di dalam kitab itu Nabi Muhammad ya tatuha Hamzah 4 tahun. Jadi Nabi Muhammad dibintangan dibanding Sayyiduna Hamzah itu tatuha Sayyiduna Hamzah 4 tahun. Jadi 4 tahun aja. Tetapi Nabi menyambat Sayyiduna Hamzah paman. Tetapi antara Nabi lawan Sayyiduna Hamzah itu 4 tahun aja. Bahasa kitanya ini paman apa ngaranya nih? Paman halus. Paman halus lah, yalah. Paman anom. Yalah paman anom kan ngaranya tah. Artinya beda 4 tahun aja. Ada nang antara setahun lawan nang 30 tahun tuh ada 4 tahun aja. Nah, ada pun Sayyiduna Abbas itu tatuha dari Nabi 3 tahun. Jadi tatuha Hamzah 4 tahun, tatuha Abbas 3 tahun. Ini paman anom ngaranna nih. Nah, berarti menunjukkan Sayyiduna Hamzah itu tatuha 1 tahun. Kenapa? Karena tatuha Hamzah 4 tahun daripada Nabi. Di kitab lain ulang tatuha Abbas 3 tahun daripada Nabi. Nah, berarti beda 1 tahun kan? Apakah kehebatan Sayyidina Hamzah? Apa kehebatan Sidin? Ya nomor 1, nang nyatanya dulu nang nyatanya Sidin ini adalah paman Nabi. Sahabah. Kada seumah sahabah kada. Jadi dalam kitab itu bilangnya seumah sahabah ngarannya adalah syakik, akhun syakik, seumah sahabah. Apa aja bahasa kitanya? Sehalu lawan selasung. Ya Allah, halu lawan lasung. Ya lah, mereka sama halu sama lasung. Ya lah, halu itu halu. Ada kalau nang berteleponan tuh halu ya, biasa ikongnya lasung gitu kan itu dah. Halu itu kan lakian dah, langsung atau kalau langsung nang bulat belobong banyak lah. Nah itu, jadi sama halu sama langsung tuh ngaranya seumah sahabah ngaranya. Ada sahabah aja dalam kitab itu lil ab, ahun lil ab. Ada semama, naka ahun lium ngaranya. Nah ada pun Hamzah ini pamannya Rasulullah dan sanak Abdullah tapi sahabah. Kada seumat berarti beda mama nih antara Hamzah lawan Abdullah itu beda mama. Nah itu dah. Cuma termasuk kuat juga. Di dalam warisan kan akun liab ini kawa jadi asobah. Ya, itu kayak nang uktun kayak akun koh juga ya. Akun koh itu kawa jadi asobah. Akun liab pun kawa jadi asobah juga pulang. Hebat kekuatannya. Nah, tetapi Hamzah ini adalah ading daripada Abdullah. Itu ading daripada Abdullah. Bukti ading napa? Beda umur 4 tahun aja lawan Nabi. Ternyata beda bukti ading kan. Nah, kemudian tuh nomor 1. Nomor 2 Hamzah ini pulang yaitu dang sanak sesusuan Nabi Muhammad. Nah, itu dang sanak sesusuan Nabi Muhammad, dang sanak Nabi Muhammad paman iya, dang sanak iya, tetapi tadi dang sanak sesusuan. Kenapa? Karena Sayyiduna Hamzah ini jadi kisahnya pernah menyusul lawan Suwaibatul Aslamiyah. Sudah kalau sampai kisah Suwaibatul Aslamiyah tak? Itu kan yang menyusui Nabi. Sekalinya Suwaibatul Aslamiyah itu bukan sekadar menyusui Nabi, tapi menyusui paman Nabi, yaitu adalah Sayyiduna Hamzah. Karena beda 4 tahun aja tadi. Nah itu. Sama lawan Halimah kan semalam. Halimatus Sa'diyah itu kan menyusui Nabi, Suwaibatul Aslamiyah menyusui Nabi, tapi bedanya antara Halimah lawan Suwaibah ini kada pernah menemui Islam, artinya meninggal sebelum Nabi umur 40 tahun. Lain Halimatus Sa'diyah itu sudah mengisahkan dalam malam Jumat tadi itu menemui Nabi dalam keadaan umur 40 tahun gitu. Nah, lain Suwaibatul Aslamiyah itu kada menemui la tudrikul Islam ya, kada menemui agama
agama Islam. Nah itu dua sudah saudara sesusuan jadilah dan sanak sesusuan, sama-sama menyusul lawan Suwaibatul Aslamiyah. Itu adalah Hamzah menyusul lawan Suwaibatul Aslamiyah, Rasulullah menyusul lawan Suwaibatul Aslamiyah, yang ngarannya saudara sesusuan ngarannya. Kemudian nomor 3 pulang di antara kehebatan Sayyiduna Hamzah yaitu sepupu 2 kali Rasulullah. Ampun sepupu ulang ya. Ini kucur kita dulu lah kucur. Nah, jadi paman Nabi iya dipintangan abah, yalah tiba ke abah itu paman. Dan sanak Nabi iya juga pulang kenapa? Karena menyusul lawan Suwaibah. Kemudian sepupu 2 kali Nabi iya juga pulang sepupu 2 kali nih. Kenapa? Jadi kayak ini pondokan yang ada di isi pulpen catat nih lah gitu. Jadi Sayyiduna Hamzah itu bisi mama. Nah, kayak bisi mama aja ya Allah. Sayyiduna Hamzah bisi mama adalah halah. Nah itu dah. Nah, halah ini bisi abah ngarannya adalah Wuhaib. Ada orang ada di antara guru membaca Uhaib, ada yang memadahkan pakai waw Wuhaib, adalah Wuhaib. Nah, jadi ulang-ulang Hamzah anak halah ini beginian, halah anak Wuhaib. Kayak itu kan. Hanyar pulang Nabi Muhammad pulang. Nabi Muhammad anak Aminah lah, anak Aminah. Aminah anak Wahab. Tadi Wuhaib lah, tadi Wuhaib. Ini Wahab. Wahab itu jadi kita mukabbar kan namanya ta. Lapas mukabbar. Ada Wuhaib itu musaghar namanya. Wajan tufail. Tiflun kan anakan. Tiflun itu kan anakan. Tifli ya kan anakan. Tapi mun tufail urang tuha mangan anak. Urangnya tuha soalnya main kelayangan. Ya Allah, itu sebelumnya Tuhan, saya main leto-leto, ya Allah. Nah itu ngarannya tufail, ngarannya mangan anak, itu adalah itu diantara tufail itu apa aja? Urang tuh ada di sarwani, sakalinya inya mana mendatangi sarwan orang, padahal kan di sarwani orang, saya mendatangi sarwan orang, itu ngarannya tufail, ngarannya mangan anak, itu mangan anak. Lain palui itulah, pintar palui. Ada sarwanan, maka uangnya pada gana-gana dia nang hendak masuk sarwan gak ada, dia nang jadi palai ular ganar-ganar terus saya izin lah mendengar ular dia nang di dalam rumah keluaran sebenarnya mendang melihat nang ampun rumah nang tamu keluaran nang melihat ular ganar-ganar nih jadi jadi ampun rumah nang di luar masuk seberataan harap upaya palai pergi masuk ya Allah kenapa palai di luar juga ya Allah itu pintar tak ya ular ganar-ganar gitu. Di dalam pun rumah nang di luar masukkan seberataan nah tompak tempaloi ya lah nah itu pintar namanya dah. Nah Uhaib lawan Wahab nah Uhaib lawan Wahab ini badang sanak pulang ulun-ulang Hamzah bisi mama ngaran Fidin halah bisi abah Uhaib Rasulullah bisi mama ngaran mama Nabi Aminah anak Wahab sudah kalau semarang Uhaib lawan Wahab ini model kayak itu pian Utsbah lawan Utaibah ya ada kayak itu tak Utsbah lawan Utaibah anaknya Abu Lahab nih. Nah jadi Uhaib lawan Wahab ini badang sanak anak daripada Abdul Manaf. Nah itu ada Abdul Manaf bisa anak Wahab dan Abdul Manaf bisa anak Uhaib. Berarti Uhaib lawan Wahab badang sanak. Nah Uhaib bisa anak halah Wahab bisi anak Aminah, berarti halah lawan Aminah berapa ngarannya? Sepupu sekali, ya Allah sepupu sekali. Halah pulang bisi anak Hamzah, Aminah bisi anak Rasulullah. Berarti Hamzah lawan Nabi Muhammad apa? Sepupu 2 kali. Iya 2 kali ngarannya. Nah, itu adalah sepupu 2 kali. Aminah kawin dengan Abdullah, halah kawin dengan Abdul Muthalib. Nah itu tak. Nah, ada pun penyebab sidin Islam. Jadi waktu itu kisahnya kayak ini. Penyebab Islamnya adalah Nabi itu sedang berada di Gunung Sofa. Jadi ada Sofa,
ada marwah imro'ah beginian adalah. Jadi Nabi berada di Gunung Sofa, sakalinya pian Abu Jahal menyimpang lawan Nabi, menyambati adalah Abu Lahab menyambati lawan Nabi. Datang ya Hamzah, anak kemana kan yalah Hamzah artinya paman ya ngaran dihinakan, walaupun bahasanya itu beda artinya kafir masih Hamzah waktu itu tetapi ngaran anak kemana kan dihinakan, langsung mencatok ke kepala Abu Lahab, lain Abu Lahab apa tadi? Abu Jahal, Abu Lahab tahan untuk langsana berarti dah. Abu Jahal. Jadi kisahnya ini, Nabi berada di Gunung Sofa. Sakalinya Abu Jahal mendatangi Nabi, menghina-hinakan lawan Nabi. Mendengar Hamzah, ini Hamzah ini membawa panah, mendengar Hamzah, dia langsung panah tadi dicatokakan ke kepala Abu Jahal. Ya nang kisahnya aja Abu Jahal tuh bebolang, jadi Abu Jahal tuh bebolang. Itu adalah, ini memang kayak itu. Al-imamah itu tajul Arab, bolang itu adalah mahkotanya orang Arab. Ngaran di Arab ya, mau bisa ke Arab nih lah. Jangankan nang orang alim, nang tukang pengembala kambing jadi bolang. Ini memang bolang itu adalah mahkotanya orang Arab. Tapi mun kita, bolang itu adalah tanda orang alim. Nah itu dah. Kita nang kada alim nih pang, ya bisa ibu bolang. Cuma waktu sembahyang tahajud. Artinya nang di dalam rumah aja dah. Ada ini bobolong mau pada minyak gas bobolong ya Allah ya. Ada nang sambil bertatapas bobolong mana di masjid bertatapas balik di masjid pulang lah bertatapas bobolong ya Allah. Artinya kita menghanak bobolong kada alim menak bobolong kawaja juga tapi tengah malam baca Quran sembahyang tahajud itu tadi geranjang sembahyang kebangun bini takajud gini. Jadi ini Syekh Abdul Qadir kan ini jadi apa? Atau Syekh Salman Al-Madani kayak gitu ya apa bolong benar kayak nombor buluan bolang enggak diungkapan. Nah, jadi langsung pecah misalnya bolangnya Abu Jahal tuh, imamahnya Abu Jahal pecah, bahkan kepala berdarah. Ujar Sayyidina Hamzah naba, ikam sekali lagi lah menyambati anak kemanakan kok bukan kepala ikam nang ko hambat pakai panah, awak ikam nang ko tusuk pakai panah. Ya, nang Abu Jahal kedua lagi kan menyambati Rasulullah. Nah, disitulah diantaranya tahap penyebab kenapa jadi Sayyidina Hamzah itu berislam. Nah itu dah. Jadi kandang Nabi itu pian 4. Itu perlu nih, ada yang jago-jago nih. Kandang Nabi itu 4. Nomor 1 Siti Khadijah yang membentengi Nabi. Kenapa? Karena dakwah itu berat. Yalah, jadi nang berat tuh bukan rindu, ya Allah jadilan ya lah. Nang berat tuh dakwah berat. Nomor 1 Khadijah. Nomor 2 adalah Abu Thalib. Itu. Nomor 3 adalah Sayyidina Hamzah. Nomor 4 Sayyidina Umar bin Khattab. Ya nang napa ngarannya teh agama Islam itu mulia. Kenapa? Karena masuknya Umar bin Khattab. Nang lain takutan sebenarnya. Ujian Nabi napa khairu a'mami Hamzah. Sepaling bagus pamanku yaitu adalah Hamzah ya Nabi itu. Nang membunuh Sayyidina Hamzah ini ya Wahsy ngarannya ta. Jadi kisahnya kayak ini. Waktu perang Badar itu Sayyidina Hamzah dengan gagahnya membunuh orang-orang kafir. Ya, nang waktu perang Uhud pian kan di Uhud kalau nih kubur Sayyidina Hamzah itu kan di Uhud kan. Ya nang waktu perang Uhud Hindun ada ngarannya Hindun. Hindun ini diisi abah mati di perang Badar. Diisi anak mati juga perang Badar. Ujar si Hindun Wahsy, ada ngarannya Wahsy. Wahsy. Ikam kutugasakanlah aku nih dendam bana sudah lawan Hamzah nah. Karena Hamzah membunuh anakku, membunuh abahku. Jadi ikam kutugasakan untuk mengintai Hamzah. Jadi ikam target ikam Hamzah aja sih kok. Bunuh Hamzah. Dan pulang apa? Belah dadanya, keluarkan jantungnya, keluarkan hatinya, hendak kumakan. Ini kesesangkalan misalnya nih. Ya nang Wahsy ini pian apa?
nang diintainya tuh Hamzah aja kepada kemana Sayyidina Hamzah berlari, ke situ juga Wahsy itu berlari. Akhirnya dasar terbunuh juga Sayyidina Hamzah. Ya nang dibawakan hatinya atau jantungnya tadi lalu dimakan oleh Hindun. Tapi Allah Ta'ala menentukan apa? Kada mau makan taluak. Itu taluak. Kada mau kumpul bang antara aduullah lawan kekasih Allah, antara musuh Allah lawan kekasih Allah, kada mau kumpul anunya darahnya itu dah. Iya nang taluak ke Wahsy. Tapi akhirnya Wahsy itu yang beriman, masuk Islam. Ini pulang jadi sejahat-jahatnya manusia kita kada tahu kenapa di akhir umurnya bisa berislam, bisa berubah. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala ta'atik. Wahai Allah nang membolak-balikkan hati, tetapkan hati kita ini naba amal beribadah. Ini ada juga terkadang kalau pemulaan awal-awal masuk pondok cangkal, soalnya setahun 2 tahun ampe. Ada juga ya kan, ada juga nang pengen tapi cangkal harap tahan ini sampai begini ya Allah, ada juga pulang ya. Ini nang membolak-balikkan hati itu adalah Allah. Dulu kan ada di antara santri nang cangkal mana tuh, mulai pondokan buik ke rumah berjalan batis, ada gambangan pakai nama, pakai payung pulang ada gambangan, soalnya udah sampai ya orang ada dua, ya itu kan. Ada juga nang gua kulit lawan apa pokoknya bahaya ulun setengah tahun gak dibulikan gak harus soalnya nyubulik sampai jadi ya Allah. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala ta'atik. Terkadang himu nonton ilmu sekalinya kada himu lagi nonton ilmu itu kan ini bisa berbulak-balik. Makanya kita berdoa lawan Tuhan tentang ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala ta'atik. Wahsy beriman lawan Nabi. Nabi tahu nang membunuh Sayyidina Hamzah yaitu adalah Wahsy ini. Dan Nabi ayo ikamlah masuk Islam. Tetapi karena bilangnya ikam hadir ke pengajianku, diharap ikam jangan di hadapan, ikam di belakang-belakang aja di majelis. Kenapa? Karena mau di hadapan aku melihat lawan ikam. Amun aku melihat lawan ikam, aku keganangan pamanku. Nabi sayang, ya Allah khairu akmami ya Nabi, sepaling bagus pamanku tuh Sayyidina Hamzah. Ya nah waktu meninggal Hamzah kemudian ya Nabi aku ganti ini paman ini nah dengan 70 orang kafir nah aku bunuh ya. Artinya Nabi itu sayang banget lawan Sayyidina Hamzah. Wahsy. Ya, nah akhirnya Wahsy itu di belakang duduk yang malah itu nggak ada omong tenang. Kisah-kisah di zaman Nabi itu Wahsy itu tenang. Nah kemudian Wahsy ini juga nang membunuh Musailamatul Kadzdzab. Nah ini artinya seorang pernah membunuh pejuang Islam. Bahkan napa Wahsy bertobat membunuh ulang orang nang mengaku jadi nabi. Jadi di zaman Nabi Muhammad tapi ada nang orang tuh mengaku jadi nabi ulang. Jadi ada kasih apa? Ada juga kisahnya Musailamatul Kadzdzab, ada orang sakit mata. Jadi umbah diludahi Musailamatul Kadzdzab, harus ada baik malah buta jadinya ya Allah. Dihinakan Tuhan Musailamatul Kadzdzab. Ujar Musailamah nih nah sumur kalau lah kuludahi banyak banyunya umbah diludahi kan besurut banyunya. Musailamatul Kadzdzab lain Rasulullah tuh ludahi nah menggelarak banyunya naikkan ke atas. Musailamatul Kadzdzab napa bedikit banyunya. Nah nang membunuh Musailamatul Kadzdzab itu ya Wahsy itu belum nang mengaku-ngaku jadi nabi dah. Musailamatul Kadzdzab itu nang membunuhnya adalah Wahsy. Jadi luar biasa jadi Wahsy, aku pernah membunuh kekasih Rasulullah. Nah sekarang aku pulang akan membunuh orang nang memusuhi Rasulullah. Nah itu kan ada orang telah nang pendeta kan berislam yang akhirnya mengganti dengan membuka pengajian untuk masuk Islam, telah dibukanya pulang pengajian kayak itu kan. Karena dahulu inya menceramahi orang-orang nang seagama lawan inya, sekarang inya pulang menceramahi orang-orang nang seagama lawan inya agama nang hanya aja nih. Itu nomor 1. Kemudian nomor 2 Abbas. Paman Nabi nang kedua Abbas. Abbasnya adalah adik daripada Sayyidina Hamzah tadilah. Abbas ini masuk Islam sembunyi-sembunyi. Kada ketahuan. Jadi waktu hijrah Sayyidina Abbas kada umpat. Tapi ujar Sayyidina Abbas, aku Muhammad lah kada umpat lawan ikam hijrah. Tetapi aku beriman lawan ikam Muhammad teh. Aku kada umpat tapi aku beriman. Kenapa? Karena kayak ini kisahnya Abdul Muthalib itu nang digantikan tadi siapa nang menggantikan Abdul Muthalib adalah
Abu Thalib. Abu Thalib ulang nang menggantikan setelah meninggal Abu Thalib itu nang menggantikan adalah Sayyidina Abbas. Nah itu tah. Jadi nang menggantikan kedudukan Abu Thalib di Mekah setelah meninggal Abu Thalib nang asalnya dipegang Abdul Muthalib ya Sayyidina Abbas. Jadi Sidin itu pura-pura kafir padahal mukmin. Nah itu tah. Angoy ke bahasa kitanya angoy. Yalah angoy, tahu kan angoy lah. Apa tah ngarannya tah? Lompat ke sini jadi menurut orang kafir, oh ini kekawanan kita masih, padahal sebenarnya percaya dengan Nabi Muhammad, beriman dengan Nabi Muhammad, bersyahadat lawan Nabi Muhammad. Nah angoy. Apa bahasa Indonesianya nih? Bungol. Bunglon ya lah, bunglon ya. Bunglon ya tah. Nah tetapi pian ngaran sesuatu yang disembunyikan ngaran sesuatu telah disembunyikan ini pasti tidak ketahuan. Waktu perang Badar, kalau ada salah perang Badar, ada nang Sayyidina Hamzah tadi meninggalnya tadi di Uhud lah. Sidin makanya kubur Sidin di Uhud, suhada Uhud ya itu adalah. Nah makanya bilanya ada pian telah atau pian ke umroh atau nang lain ke umroh telah. Itu banyak pian kurang umroh di makam Sayyidina Hamzah itu berfoto berselfie. Nah itu tanah banyak. Jadi ujar guru nih unik guru nama lajari ulun bang ujar sidin amun kawa di makam Sayyidina Hamzah itu jangan bertatawaan, jangan berselfie-selfian, jangan model kayak kehimungan gitu ta. Menjadi backgroundnya itu makam Sayyidina Hamzah. Kehimungan model-model selfie model kehimungan ada nang pakai tangan apa-apa kah yang oleh. Nah, jangan kenapa? Karena di makom situ Rasulullah dahulunya menangis. Nah itu kan di makom situ dahulunya Rasulullah sedih. Sekalinya kita di makom Sayyidina Hamzah apa? Tetawaan, beselfian, ada nang bergaya-gaya kayak apa kah? Ya nah, artinya dijaga bujur-bujur kan. Seandainya anak pegambar dua di Uhud tadi, jangan sampai backgroundnya itu makom Sayyidina Hamzah itu. Nah, itu perlu kita ketahui kenapa? Karena banyak nang umroh-umroh itu ngaran entahnya kada belajar, wallahu alam lah. Bapak akhirnya ya tadi di tempat nang Rasulullah di situ sedih, harusnya ketahuan. Hanya kada tahu kisahnya, kada tahu kisahnya. Oh di tempat sini, pang Rasulullah asalnya sedih kita. Memang ditinggalkan paman tercinta sepaling baik paman jeung Nabi sekalinya ketawaan di situ. Nah, waktu perang Badar tadi kan Sayyidina Abbas. Jadi ujar Abu Jahal kada tahu bang bahwa Abbas ini sudah beriman. Jadi Abu Jahal, Abbas, kita tolakan, kita perang Badar, kita tolakan. Nah, jar Abbas yang sudah hendak bertinggal, kada nyaman lawan Abu Jahal. Ini pasti kan ada sangka-sangka kenapa jadi bertinggal kan gitu kan. Hendak umpat melawan siapa ya? Melawan Rasulullah. Sedangkan seorang beriman lawan Nabi Muhammad sebenarnya. Tapi hendak bertinggal kada nyaman lawan Abu Jahal. Hendak umpat pasti kan berlawan lawan Nabi Muhammad. Ini ngaranya buah si malakama. Yalah buah si malak serba salah. Itu tak serba salah. Istilah pondokan juga ujar puitan nyawa kawin tahun ini juga. Oh ya lah. Jadi pondokan hendak kawin nah kayak apa aku katanya kada alim kan hendak kada kawin katanya puitan namanya mau ujar ya lah. Nah ini namanya buah si malak kama katanya nih. Lalu tapi Nabi cerdas biar Nabi tahu bahwa Abbas umpat. Napa? Ujar Nabi ya ayuhan nas, wahai manusia, jangan dibunuhlah Abbas, jangan. La taqtulu ammi Abbas. Pokoknya ikam bilanya berhadapan lawan bubuhan Abu Jahal perang Badar, mengatakan pamanku Abbas jangan dibunuh ya Nabi. Nah jadi sama-sama paham aja sudah dah. Pokoknya bilanya ada Abbas, oh itu jangan dibunuh. Ya itu dah. Nah itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam paman Nabi. Nah jadi waktu ditawan, biar misalnya waktu ditawan ngaran-ngaran perang itu ya bisa tak apa ngarannya nih ngaruh baju terabi-rabit lah model tak gesok-gesok sedikit tak gesok-gesok parang ya lah tapi kan terbunuh apa nggak ada cuma baju sini berabi-rabit waktu itu kan sini kedinginan
baju rabit kedinginan. Ya ujar Nabi lawan sahabat, sahabatku, lihat itu pamanku, lihat itu pamanku Abbas. Ikam adalah diisi baju nang sedang lawan Abbas. Ya Nabi kata dah, karena bekas perang tadi kan baju berabit-abit, akhirnya ngaran di Arab tuh kan bilanya musim dingin benar, bilanya panas benar, bilanya dingin benar. Jadi kan ikam ada yang diisi baju nang sedang lawan pamanku Abbas. Nya Abbas ini kan awak ganal, orangnya putih pulang, awaknya ganal pulang. Jadi sahabat kan di nang sedangnya, kecuali ada seikung nang sedang baju siapa? Baju Abdullah bin Ubay bin Salul. Ini bubuhan munafik. Ya Allah. Jadi awak Abdullah bin Ubay bin Salul ini sama ganalnya dengan awak Sayyidina Abbas. Jadi Nabi julungi baju. Nah, jira Abdullah bin Ubay bin Salul baju unda menang dijulung ya Allah. Ini kan bubuhan munafik. Dia kan tapi himung lawan bubuhan Nabi itu kan tapi himung lain kan orang mukmin, lain sahabat. Itu langsung julung aja baju. Ada ini ya Abdullah bin Ubay bin Salul haram baju unda menang dijulungnya ya Allah. Nah itu dah model kayak itu dah. Tetapi ini kebaikan daripada Abdullah bin Ubay bin Salul kan menjulungi baju kalau tadi telah itu kada dilupakan oleh Rasulullah. Wala tansawul fadla bainakum, di dalam Quran jangan sampai kita melupakan jasa orang. Iya nang napa? Abdullah bin Ubay bin Salul waktu meninggal, nah bebuhan munafik nih lah, partai munafik ketuanya ya Abdullah bin Ubay bin Salul itu anaknya Abdullah bin Ubay bin Salul kan ngarannya Abdullah juga pulang. Jadi Abdullah bin Ubay bin Salul bisa anak ngarannya Abdullah juga. Mangit anaknya Abdullah bin Ubay bin Salul ini takutan juga nih ngaran abah sorong tahu aja gawin abah sorong kayak apa sudah. Jadi takutan kalau pernah dikubur disiksa. Ya nang minta baju lawan Nabi tak. Wahai Rasulullah, minta jubah pian bang. Bapak ngapa Nabi mengatakan, padahal orang munafik nih lah. Nabi mengatakan jasa Abdullah bin Ubay bin Salul, ya nah akhirnya napa Nabi menjulungi jubah Nabi. Jadi anaknya ini takutan juga. Jadi mudah-mudahan dengan berkat jubah Nabi nih, abah di dalam kubur selamat. Kenapa? Karena ada jubahnya Rasulullah. Nabi julungi, padahal munafik. Kenapa? Karena Nabi memandang bahwa Abdullah bin Ubay bin Salul ini pernah meminjami paman Nabi Abbas. Nah kayak itu terkesannya. Ya nah waktu perang waktu Fathu Mekah, Sayyidina Abbas itu menampakkan Islam sendiri. Nah asalnya sembunyi-sembunyi, tetapi setelah itu dinampakkan. Kayak itu teh. Bahkan waktu kemarau itu Sayyidina Umar bertawassul lawan Sayyidina Abbas. Waktu kemarau Sayyidina Umar bertawassul dengan Sayyidina Abbas. Terakhir adalah Sofiyah. 3 menit lagi ya Allah. Sofiyah. Jadi Sofiyah ini adalah badang sanak seumah saabah lawan Sayyidina Hamzah. Nah, jadi dang sanak seumah saabah Sayyidina Hamzah ya adalah Sofiyah. Bisi abah ngaran Abdul Muthalib, bisi mama ngarannya Halah. Terakhir kisah Sofiyah ini kayak ini. Nabi pernah bergaya lawan Akil nih, Sofiyah. Anu cile bahasa kitanya Sofia Tuha anu cile ulang Tuha kada masuk surga. Itu tuh ulang Tuha kada masuk surga. Umapian nang Akil Nabi Sofia tadi ngaran sidin Tuha menangis. Kayak apa artinya ulun nih kada masuk surga, kayak apa aku kada masuk surga, hukum aku nih Tuha kada nih. Artinya bisa dia ulang Tuha meninggal, tapi kena di surga itu anum-anum seberataan. Kayak itu kah dia itu olah kayak itu kah dia. Artinya kayak apa aja Tuhannya misalnya umur 100 tahun meninggal itu di surga karena ya umur 35 tahun ya baanum. Kenapa? Karena di surga kadida orang Tuhan. Nah itu tah. Kenapa di surga kadida orang Tuhan? Karena bilanya Tuhan masuk surga baanum. Nah itu tah. Nah barangkali ini lebih sebelum sampaikan. Salahnya minta ampun, minta halal, minta ridho, dunia akhirat mudahan ada berkahnya. Al-hadini wa qul inni atin sallallahu alaihi wa sallam Nabi al-Fatihah.